Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Kws Lis yog Nuj Nplhaib. Nej pom kuv ua movie, ua play hauv movie xwb, tiam sis zaum no kuv kuj mam li muab qhia tawm thoob hauv lub ntiaj teb hais tias kuv kuj yog ib tug kws tshuaj ntsuab, kuv kuj kawm tiav txog sab tshuaj ntsuab thiab yog ib tug kws kho mob thiab. No tam sim no kuv nyob rau Thaib teb, kuv tuaj no nej pom ntawm no yog ob tug cag tshuaj no, yog ob tug cag tshuaj uas nyob rau ntawm kuv tus kheej uas kuv ib txwm kawm thiab paub los ntawm tus xib fwb. Ob tug cag tshuaj no peb hu tias cag tshuaj zaj no na. Tus no yog tus cag tshuaj zaj, yog tus no tus txiv, ho tus no yog tus niam na. Mas ob tug cag tshuaj zaj no mas khawb nyuab heev thiab nyob tob heev. Nws nyob rau seem ze rau muaj av tiam sis muaj nyob rau pob zeb pob tsuas ntau xwb. Khawb, koj khawb li ob tug cag no mas koj khawb thaum sawv ntxov li ib tav su mas mam tau ob tug cag tshuaj no xwb na. Mas kev koj tshawb fawb txog tshuaj los cawm los pab kho tib neeg tseem tseem tshuaj muaj kuab tiag tiag mas yeej tsis yooj yim, yeej khawb nyuab heev. Es kuv yuav qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus hais tias kuv los zaum no kuv kuj los no tshawb fawb txog sab tshuaj ntsuab thiab ho los khawb tej tshuaj no coj los cawm thiab coj los pab peb kwv tij neej tsa Hmoob. Ob tug cag tshuaj zaj no mas nws pab tau peb txiv neej poj niam, tsis hais tus laus tus hluas tus me nyuam yaus, tiam sis feem ntau no ces ob tug cag tshuaj no coj los cawm pab tau peb ntau yam mob rau kev nruab nrog thiab rau nram qab daim tawv roj ntsha, xws li cov neeg mob kab siab npis, los yog mob hlab plawv, mob raum, los yog mob laug mob duav, los yog ntshav siab ntshav qab zib, thiab tus neeg nws tsis qab los noj mov, los yog tias tus neeg no muaj mob tej qee yam tsis zoo xws li kuj pab tau tej poj niam uas cog khaub ncaws tsis tshua huv, khaub ncaws tsis tshua zoo, nws qhov thiaj li tsis muaj me nyuam. Yog tias nws haus kuj yuav pab tau rau nws muaj me nyuam tau thiab, yuav ua rau nws cov khaub ncaws zoo ces nws muaj me nyuam tau thiab. Qhia rau sawv daws paub li ntawd. Ob tug cag tshuaj no yog tshuaj niam tshuaj txiv, yog ob tug cag tshuaj zaj na, peb lub npe hu tias cag tshuaj zaj, mas tus niam yog tus hauv qab, tus txiv yog tus saum toj no, mas nws yeej loj heev na. Tus loj ces yeej luaj nkaus li yus plab hlaub luaj nce puab tib si, tus me yeej me thiab. Qhia rau sawv daws paub li ntawd, yam tshuaj no yog leej twg tau siv lawm nws yuav muaj kuab heev, yuav cawm tau peb txoj sia nyob kav ntev mus ib txhis.